Awle, hi vawisun tarik 16, 2026, February thla a ni a. A hmasa takin CKTP conference ding le inzawmin PKTP Assam Hills Chairman hun tawite hohlimpuina ei hang nei ding a na. A hmasa takin chibai hang buk phawt ei tih. Awle. Le a hmasa takin mipui kuoma fielna mi hang nei pek phawt sien la, a dawt ta fe pei dingin chuongchun hang thaw inla ṭha a ti maw. Le hi hung tlung ding tarik ni 19 inthoka 22 hin CKTP Golden Jubilee le 20 General Conference ei hmangna dingin mipui tu el khawm, hmun dang dang inthoka hungtu dinga ei lo lawm lut cheu a. Chun hi taka Assam sunga mi, Assam Hills Presbytery ti lo khawm ni sien la, a dang dang hai hung ṭhang seng dingin fielna ei hung siem ni raw se. Awle, lawmum. Le tuhin pandal committee tieng panga inthokin zawna ei hang pek ding a na, hall an bawl dan le chun iengtin am an lo fe dan hai, hi hi hall hai hi mipuiin an bawl, ṭhalai ruolin an bawl amanih, iengtin am an thaw dan hai, pandal committee tieng panga inthokin hang ngaithla nawk inla ṭha a ti. Le pandal committee hi a hranin indin a nia. Chun a sin ruok hi chu ṭhalaiin ei thaw naw a. Vawisun hi tlang sina ding chun a vawi hnina a nia, amiruokchu a sin, structure tak hi chu vai kuta ei pek a. Anni hin tarik ni 4 inthok khan an mi ṭan pek a, vawisun chen zo fel a la ni naw a chu. A hun le hmun taka chu an mi zo fel pek ding thu hai an mi hril pek a. Chun a lien zawng hi, a khang hi feet 100 a na. Chun a seizie hi feet 130 a nih. Chun ei stage saw feet 40 a liena ei siem a nih. Awle, lawmum kha, chu ang pei khan vai ei lo inbawltir niin ei hang hriet a. Kha kha a bawlna amount hai dam kha ei hang hriet nuom a. Ei hang hriet nuom ring um bawk a, maw mipui haiin. Kha kha le chun a kawl hnai vela hin bathroom ti dam, inzun in ti dam a um amanih ti kha ei hang hriet nuom bawk a. Aw. A kawl vel hin zun in ti hai chu siemin a um a, chun hi dawr hai, project dawr ding hai khawm siem a nia, chun medical room ding le chun reception office hai siem a nia. Chun tuta a amount tak hi chu zuk hril a la ni tak a, san chu tuhin construction ei hang ṭan a, ei hisap, a bula ei hisap baka khan belsa ding hi a um nuol lei hin. A amount tak chu exact a hril thei chu ni naw a ta, amiruokchu a awm tawk chu hang hril thei ning a ta, san chu a bula inbiek khan ni khat ding chau khan lo sawn lei khan vai hai khan a ni hi tuhin anni light khawm ni raw se, iengkim annin an mi hung tum pek ding, chair hai khawm ni raw se, construction team haiin an mi thaw pek vawng ding a ni lei khan. Ni li a hung ni ta lei khan, a bula inbiek dan nek khan chite chun a rate chu hung suksang ning a ta. Amiruokchu tu chen hin final inbiekna chu a la um thei naw a, an hnuoi le an sang tieng pang han chu innep hai khawm a la um ding a ni lei khan final chu a rate chu ei la suklang thei naw a nih. Le, a ṭha, lawmum a ngai ta. Le, tukum hin hriet dan chun LED screen hai hmang ding tiin kan lo hang hriet ve a maw. Hi tak hi iengtiang chara hmang ding am ti hi le, chun sound media tieng pang khawm ei hang hriet nuom bawk a. Chu hai chu mi hang hril pek nawk la, lawmum hle ka ti. Aw, tukum hin LED hmang ei tum a, screen size hi 25 by 10 ti hi ei hang hmang tum a. Chun LED screen ei hmang el bak hin 360 camera ti hai khawm ei hang hmang tum a. Chun live hai khawm technical a inthawkin le mi dang dang a inthawk khawmin ei hang nei ding a nia. Chun camera tieng pang khawm khu hi, hi lai ela mi ni loin vai hmun danga mi ei incha a, anni haiin operator hai an mi thaw pek ding a nia. Chun sound system hi PKTP hin iemani zat ei nei a Presbytery level hin. Chun kha baka khan Haflonga ding chun an lar tak Pu Satminthang, a kuoma inthawkin ei duthusam chu ei hang hmu leiin ama kuta inthawk chun ei hang laksa ding ning a ta. Sound system hai khawm hmun danga program hai neka insit um loa insanga ei bei tum chu a nih. Awle, tu khan ei hang ngaithlak a, Assam Hills PKTP Chairman a inthawkin inbuotsaina ṭha tak an hang nei a nih ti ei hang hriet a. EFCI khawvela hang ti ngei ti LED screen le mawi tawk taka in conference hmang hi a la um ngai naw niin ka hang hriet a. An inbuotsaina a ṭha tawk hle niin ei hang hriet a. Ṭha taka hmang dingin ditsakna insang tak ka hang inhlan cheu ni raw se. Le tuhin thil pakhat char ka la hang hril nuom a. Nakin introduction ei nei a chu a hming ka lang hril naw hi Assam Hills Presbytery ding chun chairman thar hlak a nih a, a hming Pu Sumneikung Thiek a nih ti kha ei lo hriet dinga ka lo sak lang nawk ni raw se, ka lawm e. Awle, hi management tienga secretary Pu John Mark Pena. Management tienga an lo inbuotsai dan mi hang hril pek dingin hun ei hang pek ni raw se. Awle, vawisun tarik ni 16 February, hi chena hin mikhuol in report Assam Hills Presbytery ṭhang loin 1670 vel ei um ta a. Chi te ten ei la pung pei bawk a. Mikhuol, a hmasa takin mikhuol hungtu dinghai hi kan lo lawm lut cheu a, tukhawm inthlahrung loin tlungna ding arrangement ṭha tawk tak management committee chun ei lo buotsai a. Chuleiin chun tukhawm inthlahrung loa inkhawmpui phur taka hung dingin ei hang fiel hmasa tak cheu a. Chun hi vawisun hall hai le dawr hmun dinghai, medical hall dinghai le, chun traffic dinghai khawm ni hai sien la, nasa takin insingsatna an hei sunzawm a. Hi sub committee khawm iengzat amani inṭhein, traffic le management ti bakah, medical team le dawr tieng pang le ushers tienghai ni sien la, chu chun chuonghai chu a dang dang ei hang inṭhe a, sub committee tin hin nasa takin ṭhang an lak bawk a, chu chu khela hi Pathienni hin Jubilee ruoi ṭhe ding ei hang ti bawk a, chu chu le inzawm chun ran ngaituotuhaiin an ngaituo zing a, hmu khawm an hmu ta bawk a, ranhai khawm. Chu chun Inrinni zanhai hin ranhai khawm thata, Pathiennia buoi loa mipui fak thei dingin an hang inbuotsai ding a nih a. Chu le inzawm khawm chun hi a lo entuhai, khawsung ṭhuoitu khawm ni hai sien la, chu chun kohran tienga unau, kohran danghai khawm ni sien la, ruoi ṭhe ding le hi inkhawmnahaia mi hung inkhawmpui dingin ti tak zetin ei hang fiel cheu ni raw se. A ṭha e, tu khan management tieng panga ei hotuin a hung hril a. An inbuotsaina kha a ṭha hle a nih ti ei hang hriet thei a. A lawmum ei hang ti hle a nih. In inbuotsaina ang taka hmang thei dingin ditsakna sang tak kan hlan che. Awle, hi ka kuoma ṭhung hi iengkima iengkim. Assam Hills Presbytery a ding chun chu iengkima iengkim kan sungvawr a nih a. Ex-secretary a nih a. A kumin a tlin ta naw leia a chel ta naw mei mei a nih ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Hi a sawl ta khawp el a, ngir khawm a ngir tluon pei ta naw. Hi hi hall inṭan a inthawka hi lai hmuna hi ei hmu a nih a. Chun ama hi dawr tieng panga in charge ni awm tak niin ka hang hriet a maw. Chun KTP Assam Hills a ding chun advisor a ni bawk a. A hril nuom a neihai hril dingin hun ei hang pek ni raw se. Le, hun ṭha hun lawm min pek a, lawmthu ka hung hril ni sien. Indawn thut a ni leiin ngaituona hman a lo um naw khawmin. Dawr tieng pang chu kan insingsatna hi nikum October thla a kha committee vel kan nei ta. Chuonghai chun kan thaw dan dinghai kan ngaituo a. Menu chu kan lo kap kai naw a, general a chun. Keini lai chun ei du ang ang, ei beisei ang ang hmu dingin hang beisei ta, a ṭhat tieng pang ngawt a. An hnik chi ngawt. Chun iengtik lai khawm hmu thei dingin dawr tieng panga kan inring zing ding a nih ti chu dawr tieng panga thawka kan hang hril thei ni sien. Chu khela thil danga a dawr tieng pang ni chu lo ni sien. Thil danga Central Christian Ṭhalai Pawl Conference lakna dinga a bik takin Assam Hills Presbytery Christian Ṭhalai Pawl hai inbuotsaina hi Central Christian Ṭhalai Pawl aiawin vawisunin lawmthu ka hang hril ni sien la. Mi an sawl ta khawp el a, Assam Hills Presbytery Christian Ṭhalai Pawl inkhawmpui el chau ni loin Golden Jubilee hmang ding ni leiin department khawm tam tak an insiem thu kan hriet a. Chuleiin chun Assam Presbytery Christian Ṭhalai hai chunga Central Christian Ṭhalai hmingin lawmthu kan zuk hril nghal ni raw se. A ṭha e, lawmum e. A hming ei hriet seng ei hang ring a. Pu Lalramsan Bungpui a nih. Tu khan dawr tieng panga thawkin an inbuotsai dan dinghai ei hang ngaithlak a. I phinga ṭan chun iengtik lai khawm an inpei zing a nih ti kha ei hang ngaithlak kha lawmum hle a nih. Le in inbuotsaina ei hang ngaithlak a lawmum ni raw se. Kawla hi Assam Hills Presbytery Secretary ni lai zing a nih a, Pu Simeon L. Thiek. A hmasa taka ka hang indon nuom chu 23 CKTP Conference ti an ziekna hnuoia KAM Golden Jubilee ti an ziek kha mi ṭhen tam takin a lo hriet thiem naw ei um el chun mi hang hrilfie pek sien la, lawm um hle a nih. 20 CKTP General Conference tukum hin ei hmang ding a nih. Amiruokchu Central Christian Ṭhalai Pawl hi kum 50 Pathien zarin hmel ei hang hmu ding a ni ta. Ei conference ruok hi chu ei kum nekin a hang tlawm pei a, san chu CKTP conference hi a kar le biennial-in ei hmang a, a kar le triennial-in ei hmang a. Kan kum hni dan, kum thum dan damin ei hang hmang pei kha a nih a. Chuleiin chun ei conference tak hi chu 20 ning a ta, a voi 20-na a nih a. Amiruokchu Golden Jubilee lawm dinga inbuotsai ei nih. Ka hang hril thei raw se. Awle, lawm um a naw le. Assam Hills Presbytery hmingin fielna amanih a naw le hril nuom i nei a ni chun mi hang pek la lawm le. Aw, hi Golden Jubilee hmang ding ei ni bawk a, ei General Conference. Chuleiin chun mi tu ang khawm kohran sung a bik takin hmun dang dang, Presbytery dang dang, mission field khawm ni hai sien la, hi hun hmangtu dinga hungtu ding hai po po kan lawm lut cheu a. Chun a la insiem naw, tu chena hung tum naw hai khawm hung ro, insir naw ngei tih. Pathien ropuina dingin, Pathien inpakin hlim takin program hai ei hmang ding a nih a. Hungtu ding hai po po kan lo welcome hle cheu a. Chun unau kohran bawm dang danga inlawi a bikin ei kohran pawla inlawi kher naw hai khawm hi program hmang dingin mi tu el khawm hi channel lo view, Pathien hmingin kan hang fiel cheu a nih. A ṭha, lawm um e, Assam Hills Presbytery Secretary a inthoka ei ngaithlak kha ei lo hang hriet a, a fielna a hung siem angin, mitin hung ṭhang seng dingin, a thar a tharin ei hang fiel nawk ni raw se. Chun tuta ei hmu zing hi medical department hai an hluo ding a nih a. Ei conference sung doctor ṭha tak tak le nurse le chun laboratory technician hai dam ei duty tir ding a nih a. Chuleiin chun mikhuol hungtu hai a khawtuol mi khawm ni inla, inkhawmpui sung harsatna hriselna tieng panga ei nei a ni chun hi lai hmun hi pan ei ta. Chuongchun doctor treatment, doctor ṭha tak tak ei ṭhalai hai Pathien malsawmna zarin doctor dam, nurse dam ṭha tak tak ei hang nei a, hi ngai khan an mi hang enkawl ding a nih a, damdawi hai le harsatna um der loin ei inkhawmpui hi ei hmang zo thei kan hang beisei a nih, kan lawm e. A ṭha e, lawm um, tu khan an inbuotsaina tieng pang hung hril a, a ṭha hle a nih. Pathienin an hma ṭhuoi sien la, an inbuotsaina ang taka, tlung taka hmang dingin ditsakna ei hang inhlan ve raw se. One, two, three. Awle, hi CKTP conference stage hmuna kan hang inṭhung mek a. Ei hotupa Assam Hills Presbytery a ding chun iengkima, iengkima ei hmang hlak Pu Lalsanglur Pela. Aman a hril nuom hai hril dingin tawi te ei hang pek ni raw se. Hril nuom hai hril hang tia chun hril ding tam tak um a ta. Hi nasa takin mikhuol hung ding hai khawm an hung inbuotsai a. Chun hi a tlangpui thua mikhuol hung ding hai maw, an hung insiem thei dan ding hi. Tuta hi dar 1 le ti a ni a. Chuong ta lo chun a la lum naw a, a boruok hi an hoi tawk a. Awle, nunghak tlangval hai inchei nuom hai ta ding khawmin, coat hak nuom hai ta ding khawmin maw. Chun kamis khat hak nuom ringawt hai ta ding khawmin, inhoi deuha khawsak theina tak a la nih, tuta boruoka ding chun. A ṭha e, le, in lo inbuotsai dan hai maw. Tawi tein mi hang hril pek la. Nasa takin ei inbuotsai a, hang ti ngei tih. Hall tieng khawm hi vawisun la zo fel lo hai hall a um a. Ei hang thaw mek a chun, mikhuol tlung dan ding hai khawm iengkim hi an hoi thei ang taka hang buotsai ang um a. Chun a weather tak hi tuta nakie taka zuk ti ang zo khan mikhuol hungtu ding hai khawm khan puon thu chu a te le la hung chawi ṭul chuong naw ding. Puon pha ding hai chu a tlung ding hai inhoi dan lo siem vong a, amiruokchu puon sa bei le lo maw. A dai taluo chuong naw a. Chuong taka rizai blanket hang khang khan inbuotsai la, mi thei mei tam ding a nih a, Pathien zarin mi thei mei a sang tel tel ding ei ni leiin. Chuong hai po po chu iemani tlawm a, inla le thil dang dang hai khawm ni raw se. Mani intodel kha khan um thei khan chu chu a var zang ding. Thil pakhat ka hang zawtna nuom nawk chu Assam Hills Presbytery hin unit 22 a um ve a. Chu taka chun mikhuol lo sawng sawng ding hi mi iengzat am maw? Unit iengzat bawr vel am ning a ta, tu unit te ta mikhuol chang ta. Aw, mikhuol hi a Presbytery level-a chun hi lai Muolhoi area a hung ni deu tak ding a nia. Unit pali maw. Muolhoi ning a ta, chun Kanan, Dinthar, chun hi Muolhoi khaw per meta Convent khaw um a. Chu taka khawm chun ei hang sie vawng ding a nia, khaw li, unit pali ni tak a nih. Chu taka chun a rem ang angin hi ei hang sie ding a nih. A ṭha e, inbuotsaina ṭha tak ei ngaithlak thei a, tu khan hall khawm a lan zo zat naw ti ei hang hriet bawk a. Ṭha taka conference hmang theina dingin sakna insang tak kan hlan che. Aw, kan lawm e. Awle, hi AYCO Reverend Songrolien, Muolkhawpui lo hung chawngkai ta a. Hi hi zani ṭum am a ni i hung kha, Pu? Inrinni zan tieng khan ka hung tlung. Aw, Inrinni zan tieng khan Central Christian Ṭhalai Pawl Conference dingin a lo hung tlung ta. Hi inbuotsai dan hai hi iengtin am a ngai a ti kha mi hang hril pek sien la, lawm hle ang a. A ni ngei, kum dang CKTP conference hai hi hall le arrangement hai khawm a fel hle ei hriet a. Tuta ṭum ruok hi chu Golden Jubilee ding ei ni bawk le, kum dang neka a let a, iengkim hi remruot vawng a ṭul a. Chu ding chun Golden Jubilee hang la ding meu hin chu PKTP level-a hang en chun chu Assam Hill PKTP naw hi chu a zo ding um dinga ei ngai naw a. Chuleiin chun an nuom tam, an nuom naw tam ti hi dawn loin a neitu in ni tiin ei hnaw de a. Chawngpu chan ei inchangtir a ni tak a. Ring nekin hmalakna hai a hrat a, tuol tieng panga reception office le thil dang dang inbawl le a hall hai khawm ni sien la, a ropui ka ti a hi. Central Nuhmei Pawl Hall, khawmpui hall hai dam, CKTP hall kum danga mi hai le hang khai khin chun hi a pa le nau ti ang khawpin a size khawm an thlau hle a. Chun hall bawl hmalakna hrim hrim hi a chung tieng le hi thil dang dang hai zo thawk khat zo fel an ta a. Decoration hai dam hi ei zuk suk fel chun ei zuk zo nghal el thei ding ang chun tala ni khat ni hni sungin. Pathien zarin ṭhalai hai inpekna a ropui a, inpak um ka ti a, an kuoma hin lawmthu ti tak zeta hril khawm ka nuom a, ka hang hril nghal bawk ni sien la. Chun in tinin mikhuol an lo dawngsawng dan ding dam, veng buk tina khawm ni sien la, an lo inbuotsaina hi inpak a um hle a. Chun mikhuol hung ding hai kuoma khawm hin inchah nuom ka nei a, ṭhalai hai. Mani insung luma ei khawsak dan, ei riek dan, ei zalen dan ang kha a lo ni naw deu a ni khawma, ni khat ni hni sung chu tuor selin chuk inla. Riekna hmun a lo inṭum naw deu dam, washroom, bathroom hai khawm duthusam ma ei lo indei naw met khawma, Pathien hminga tuor sel ei inchuk kha a ṭha ka ring a. Biel ṭhenkhatin hung tlung hma a inthawkin riekna hmun rem ding a ni chu chu kha kha hei ti ang hai dam hi a host-tu hai inbuotsaina le an sawlna hang ngaituo chun thil inphalam um tak a nih. Chuleiin chun hi laia hmalakna po po hi inza taka mikhuol hung tlung ding ṭhalai hai po po khawma, a hmun an hoi tam, an hoi naw tam, riekna le tlung invel hai khawm chier loa, thafan taka Golden Jubilee hmang dingin ditsakna ka hei inhlan nuom a. Chun hi lai PKTP hai hmalakna khawm hin sawl an ta, a biel dang khaw dang hai khawm ni sien la, ei thaw po po hin Lalpa ei kuoma um a nih ti hi an lang chieng a, ropui ka ti tak zet a nih ti chu inhawm thaw deuin ka la hang hril lang ve ni raw se aw. A ṭha e, lawm um, AYCO kuoma a chunga lawmthu a thar takin ei hang hril nawk ni raw se. Awle, hi ka kuoma ngir hi tlangval Gabriel Changsan a na, ama hi Central Conference sunga traffic in charge a ni bawk a. Motor an park dan ding hai mi hang hril pek sien la, lawm um hle ka ti. Aw, hi interview nung lak a lawm a um a. Hi motor parking dan ding hi hang buotsai a. Hi hieng tieng hi tuhin an buotsai zing a, hi lai khu ei hmu thei zing a. Hi a ban hai an phun a, hi lai hi motor lien le motor chin sina ding ning a ta. Chun Chun ei hall hi ei hmu zing a chu hieng tieng chau hi ni loin, hi thlang tieng khawm khun parking area siem a nih a. Chu chu inbuotsai dan a, tuhin chu a hmel hmu thei ding a la um naw a. Zan tieng chen hai ribbon hai kei amanih naw leh, post hai phuna inhuol vel ding chu chu inbuotsaina a ni el a nih. A naw leh ka lo hriet danin New Haflong tieng pang chena khawm nangnin motor hai kha in lo va ngaiven ding niin ka lo hriet a. Kha lai tak kha kan hriet chieng nuom bawk a. Aw, a ṭha. Tuta mikhuol hungtu ding a bikin Aizawl Presbytery ti hai, Lunglei, Langkei ti hai, rel-a hung ding hai traffic in charge an mi pek a, hi taka a hungtu ding hai, an motor ding khawm lo zawng fel vawng a ni ta. Zana an hung tlung ding a na, zana New Haflong-a lo tuk ning an ta. New Haflong-a inthokin Muolhoi hung phur lut, Muolhoi chen hung phur lut hai khawm chu traffic hai mawphurna an mi pek leiin chu chu, a hungtu ding hai khawm, a mi hril theiin um a ni chun chu mi hung hril inla advance-in iemani tuta Presbytery sam lo hai khawm kha rel-a hung dingin um a ni chun inhriettirna hung siem inla khan motor hai ei ngaituo pek el ding a ni chu inbuotsai dan a nih. A ṭha e kha, inbuotsaina ṭha tak an nei a nih ti kha ei hang hriet a. A hun le hmun taka ṭha taka an thaw theina dingin ditsakna insang tak kan hlan cheu. Awle. Ni raw se, kan lawm e. Awle, hi a hma bula hi Pu Adrian a ni a. Ama hi CKTP hmuna dinga photo booth in charge a ni a. Ieng tieng takin am in lo siem tum, a lien dan, a sei dan hai mi hang hril pek la, lo hril le. Hi a khang hi a sei zawng hi feet 30 ning a ta. A chung tieng pang hi feet 12. Chun hi photo booth hin budget ang deua ei siem chu nuoi khat vel ni dingin ring a um a. Tu chen hin ti vawisun hi hmai la kan mek a, thing le, chun a chi dang dang, hmai la go te thum na khawm en cha. Chun hi lai hin grass carpet ei ti a, chung ham bit ho ding ei ti a, tu hmai ang lak zing a. Ei patawpa suknal chu ei tum a na. Chuleiin chun inkhawmpui dinga hunghai po po in en lakpui thei ding. Chun a hunghai po po kha hi lai photo booth-a inla ngei dingin ka ti sak. Awle, thil pakhat kan hang a. Hi photo booth-a hin nuhmeihai dit zawng amanih, a naw leh organizer hai dit zawng maw ti kha, a color kha an hang hril pek sien la, color a ni. Aw, nuhmeihai dit zawng ti khawm um chuong naw a, hi lai a background hai vel hi chu kei ka idea a na. Hi tieng pang, a hma tieng pang ruok hi chu nuhmeihai nan thawk in ang takin, party an sie nuom a, iem an sie nuom ti kha anni mawphurna ding nei sien a, hi va frame hai zuk siem zo ei ta, nuhmeihai la ko thla. Hi lai a hma tieng pang chei vel hi chu nuhmei mawphurna ei sie deu a nih. A ṭha e, a te, lung tang kan nei sa. Ka bu ka del raw se. Awle, lawmum e, an inbuotsaina kha a ṭha khawp el, photo booth in charge an ni bawk a. Nal tawk taka conference-a hunghai in inlak ngei kha ei hang beisei. Ready. Le, ka kuoma Ngirriet tlangval Ohim Nungṭhau a nih a. CKTP conference sunga dingin Praise and Worship team member a nih a. Praise and Worship team hai in lo inbuotsai dan mi hang hril pek la, chun team member iengzat ziem an ni ti kha mi hang hril pek la. Keini hi tuta ṭum khawm Central-a hin Praise and Worship team a ni. Chun member tak hi mi 20. Chun kan inpuichah dan chu zan tin, zan tin ti la a kar chang chu kan rest tho a. Chun chu kan inpuichah chu a, chun tak deuin ṭawngṭai rawng a zan maw. Chun ṭawngṭai le pakhat ṭawngṭai. Awle, mi 12 member sin nia. Chutaka chun, na inchukna ding tak, harsatna tam tak in tuok ni kan hriet a. A san chu pakhat a lo thei naw chang, pakhat a lo thei ta, khang dam kha in tuok vel ka ring a. Chu chu, iengtin am kha chu, ngai chu in lo insim vel ta maw. Harsatna tam tak in tuok kan hriet a. Harsatna in tuok tak ngai in tuok vel. Harsatna ti chu kan tuok bek bek. Tun ta reng maw. Keini kha kan hun remchang kan zawng. Kan hun inbuoidan kan chang. A ṭha e, lawmum kha, inbuotsaina ṭha tak an nei niin a inhriet a. Praise and worship team-a Pathienin thu a ta, a hun taka Pathien thlarau malsawmna tam tak dam dingin, insak nasa tak.